Yawqgar navluf jawrluf-eu gaq-euq aqkaqzaq maernmr yawqghaq navluf-anr, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan keuvni yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq lof-aer, aryamq-anr maqbi smq-ir ni, aryamq khar za ngae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf kar-eu. Aqmeq. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, aryamq khar za ngae laer mae arlawq. Erpersu yawhuiq 5 yawzaq 16-anr tiq ghaq lof gui kar-eu. Heuzir-aq, zawr khaq-eu mirnae, aryamq khar za ngae, tiqpawf-iq maqbi smq-ir ni mr taer taeq-awr laer boftaq mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Maqanr Jarlif-anr nar, Yaqkuv neryaer kavlar diq, soryov dawrjan-awr, kavlar aqcaeq ghof yoernov jar lawr laer aertaq mae arlawq. Maqlaeq-a arlawq, yawqgar navluf tsaq mae. Yawr khaq-eu zir mae laer iqnan mirtsaq khoertav pyeufluf-eu garkawv-anr hawngae, khaq duidui lar taq-euq mae arlawq. Tiqgar sar-ir tiqgar mirkhanq maqsar arlawq. Meuqzaq deuq khawf maqsar. Teumirnae aqduimaf aryamq khar za ngae, gardanr coeq jeq mr kar-euq, arpoeq baw-eu jeq mr kar-euq. Gardanr coeq jeq arpoeq baw-eu jeq laer aer ngaejawr-aq, mqtav-euq gharduq sharnoeq kar-euq. Mq khoertav aqduimaf le ngae yawshaef khanqsaer pilef nyani gharduq sharnoeq kar-euq. Aryamq khar za ngae laer tiqpawf maqbi smq ni mr taer taeq-awq laer aer ngaejawr-aq, iqnan Yeqsur Kali-anr maqya jan-euq deuq maqya hageuf-euq deuq jir, nishawq hageuf ma, sarpaeq hageuf ma, naeq-a khof hageuf ma, ngaq da shir-awr, ngaq bawr shir-awr, ngaq piq shir-awr nae taef-aer hageuf ma laer aernaeq-aq, jaqnan gar-aer mae de nyir deuq. Iqnan laer aer-eu aryamq, aryamq tsaq duidui-eu aryamq mae. Iqnan laer aernya-eu aryamq-anr, aryamq tsaq ngae, Yeqsur Kali jan-anr hageuf kar-eu. Yeqsur Kali jan-anr hageuf ghaq-awr nae, ircuf maqshawr-ir bartirsaq maqkaq-aer jawr deuq jir bartirsaq kaq kar-euq. Bartirsaq kaq-anr daef-eu deuq jir, yawmuiq jeq tiqnan sar-iq tiqnan mr dav kar-euq. Arpoeq baw-eu jeq gardanr coeq jeq mr kar-euq. Mq khoertav le ngae aqdui nae mr-euq shar-euq jeq dawqtawvluf mq khoertav yamawr mae nyir deuq. Mirtsaq khoertav arnyaf jov daef laer mq khoertav le ngae nan yamawr mae. Teumirnae aqduimaf aryamq tsaq ngae, tiqpawf-iq maqbi smq ni mr taer taeq kar-euq. Heuzir-aq khaq duidui-eu mae. Teumirnae pyurshuir khawf byaeq-eu mae. Tsawrhaq khawf cawv-ir-eu mae arlawq. Uqduq tanq guiqlanq sharnymr-anr le-eu tsawrhaq khawf tiqnan sar tiqnan cuiv-ir-eu mae. Aqjeq mirnae nga, yawbyawq yawmuiq maeqnan caw tae-eu myaqlar-euq mae. Iqnan gaq-euq nyir deuq-anr ghaq bifmawf nya. Uqduq tanqnymr guiqlanq shar-eu aryamq aqgeu yaq-anr shar laer janr taq le. Khoeryaq-anr aryamq khar za-eu lof-aer guiqlanq shar ler kar-euq. Khoeryaq-anr aryamq khar za-eu lof-aer tiqpawf-iq maqbi smq-ir ni uqduq tanq guiqlanq shar ler kar-euq. Aryamq khar za-eu lof-aer tiqpawf-iq maqbi smq-ir ni Miqyaer-euq dawqkawq narhaq ler kar-euq. Miqyaer-anr jaceuq ler kar-euq. Miqyaer-anr uqduq tanq ler kar-euq. Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer ngaeqkhof ler kar-euq. Miqyaer-euq saqsaqnaq gharduq bifnaeq damnaeq-eu jeq mrler kar-euq. Aqmeq. Iqnan ngar ngaeqluf-eu heu maqnarhaq nanr deuq jeq maqngeur-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawqkawq-anr yawzeu baw-awr dzawgeuf-eu deuq gharduq gardanr coeq mae. Tiqnan-aq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq dawq maeq ngae, garkawv tiqkawv maeqtaq-euq mae arlawq. Laqzaqlur tiq ghaq laer, smrmuiq smrbaw tiq ghaq laer mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, Laqzaqlur laer kur-eu khoerghaq nga taq ngawr nar, maqnar khawf nar laer irshaq ghawqshaq duidui mae, aqcawq maqbif nar maqya dzaq. Maqnar khawf nar nargawr yar-eu pyur khawf maqanr-a. Teumirnae aqyawf-anr bae aqcawq bawle-euq nymr maeqshi teumaf baftaq baftaq-aer, garjawq doe baftaq baftaq-aer bishar dzaq-eu mae. Aqyawf maqnar-anr aqkuiq myeuflar khawf aqyawf maqtae nya arlawq, shaq-eu yan baqdanae. Aerkhawf aqyawf daefzir lafkhoer-aq, mq hawr mir-awr kaq-anr poeqdzaeq dzaeq-eu khaqlo saer pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali-anr zataq-euq mae arlawq. Aqmeq. Tiqnan nga taq ngeur nar, smrmuiq smrbaw nga taq ngeur nar-aq, aqyawf khardzaq mawf-eu jeq jav, khardawr mawf-eu jeq jav, jirbaq jav, biqyaq jav, yaqmiq aqbur khawf armyav-anr khawf jawr, nymr armyav-anr khawf jawr, nymr armyav-anr khawf jav, lo armyav-anr khawf jav arlawq. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae daef byawq daef caer duidui mae arlawq. Nuikhanr tirshir daef-eu mae arlawq. Mq khoertav gharduq maqsar sawr-a. Aqkar kar zir-eu gharduq maqsar sawr-a. Laqzaqlur-anr khawfni yawmuiq muiq-anr maqbi dzaq mawf-a. Tiqpov tiqnav bidzaq-eu jir yawqha nae shaqjir dzaqjir-awr shaqyoeq jir lar-eu khoer aqkuir bifnaeq lof bifnaeq-eu mae arlawq. Aqyuif nyir deuq-or, mirtsaq khoertav daef ngae aqduimaf yawqha aqgeu mqtser laer za mae de. Smrmuiq smrbaw hawr-eu Laqzaqlur nya tiqnan keuvle nar shir-awr nae duqpanq mae arlawq. Aqyawfnyaf shir ngaejawr-aq shir-eu naeq-aer yawqha nae tsovtaq-euq nymr-anr yawqha, yawqha nae lavsav taq-euq nymr-anr yawqha, Yawqha nae hageuf taq-euq nymr-anr yawqha yajawr-ir-euq mae arlawq. Laqzaqlur nga toq laer ngeur nar-aq, Paqlaqtirsuv-anr Aqbyaqhaq-euq bawrhanr nuisar za-eu jawrduq-anr jawrler-awr, mirtsaq khoertav daef ngae shaq-euq lof-anr maqpar shaq, mirtsaq khoertav daef ngae maqnar nar-euq lof-anr maqpar nar, mirtsaq khoertav daef ngae maqnar-anr aqkuiq bimyaf-euq lof-anr maqpar bimyaf-euq, nuisar za-eu jawrduq-anr lekeuv taq-awr nae nuikhanr shir-eu mae arlawq. Aerkhawf smrmuiq smrbaw-aq, aqyawf nae lavsav taq-euq nymr aqgeu gar shir-eu mirkhanq-anr mae arlawq. Shiqbuir lanma-anr mae arlawq. Maqlaqnaq naqngaq laer aer mae arlawq. Maqanr Jarlif lafkhoer-aq, shir-eu mirkhanq-anr ir-euq mae arlawq. Yeqsur Kali-anr maqjan-eu deuq jawr-eu jawrduq-anr ir-euq mae arlawq. Khoergawr irkeuv ngaejawr-aq, miqdzaq dov-eu tiqjawr maqnavler gar ya ur mae. Noeqshaq duidui mae, noeqzanq duidui mae. Mirtsaq khoertav daef ngae aqyawf yawmuiq hmq tser-euq baqdanae arsaq saqler ngae khawf, aqyawf nae tser-euq lof-aer aqyawf ya ir-eu mae arlawq. Khoerngae povjawr-aq, aqyawf yawshaf arjaeq shaf, yawlanr arjaeq lanr, yawpir arjaeq pir, miqdzaq dov gar maqkamq coer-eu baqdanae, luvtanq teumaf kawflar gar maqkamq coer-eu baqdanae, ircuf maeflar-euq mae, kuqbyan guilar-euq mae. Aqbyaqhaq hawr-eu Laqzaqlur nuisar yaya jawr-eu mawr-euq mae arlawq. Khoerngae povjawr-aq, Aqbyaqhaq-anr tanqsar duidui mae. Ngaq-anr ircuf yawmaef nya, ircuf maef laer mir-a laer, Laqzaqlur teughaq-euq lafnoer nae ircuf ircif-aer bae cawqpuq nae ngaq maeq-anr tiqjav taef-awr bijav-anr naeqlaf sher laer shar-eu mae arlawq. Khoerngae Aqbyaqhaq jov-aer naeq-aq, nawr jawr-eu hawr-eu ngar jawr-eu mawrlar nga laer-aq, ngar khawf maqoe taf nya, nawmaf khawf maqlar taf nya, arcaev-aer kaq-euq mae laer aer-eu mae arlawq. Khoernar, Tormar-iq aqda Aqbyaqhaq-or laer, Laqzaqlur teughaq bi ghofdaef ler-awr nae, mirtsaq khoertav bi ghofdaef ler-awr nae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tiqpov bimaeq-ir laf laer, ngaq-euq maernmr mirtsaq khoertav ghawqmya ghaq daef yaf-iq laer, khoerdeuq-anr bae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bimaeq-ir laf laer, ngaq lof-anr maqbi shaq mawf nya laer aernaeq-eu mae. Khoerngae povjawr-aq, Laqzaqlur ghofdaef ler-eu maqloq-a. Laqzaqlur ghofdaef lar-awr maeq-eu maqloq-a. Mirtsaq khoertav Jarlif ghawqmya jav, zanrdawq khofdawq ghawqmya jav laer aernaeq-eu mae arlawq. Maeq-eu saqlaq ghawqmya jawr-a laer, Jarlif-anr gawrhaw-awr nae maqpar lar nar, maeq-eu saqlaq khoerdeuq maeq ngae maqpar lar nar, Laqzaqlur bi ghofdaef lar-awr nae bimaeq ler khawf maqpar lar laer aernaeq mae arlawq. Smrmuiq smrbaw-anr Aqbyaqhaq jov-aer naeq-aq, nawr mirtsaq khoertav daef ngae yawmuiq bymr tawv-euq mae laer, mirtsaq khoertav daef ngae yawdoer bymr-aq Laqzaqlur tawv-euq mae laer, aerkhawf iqnan Laqzaqlur nuisar za-eu jawrduq-anr yajawr-eu mae laer, nawr-aq mirtsaq khoertav yawqha, mirtsaq khoertav daef ngae yawqha harbyawq mawf-eu jeq byawq, hargeuf mawf-eu jeq geuf, hardaef mawf-eu lof-aer daef, nawr hartawv mawf-eu bymr nawr tawv-euq baqdanae nawr yadaq mae laer aernaeq-eu mae. Iqbax noeqpov aqkawq-aq maqpar jav arlawq. Gaq-euq aqyuif nyir deuq-or, teumirnae iqnan aqyuif nyir deuq-anr heulof-aer ghaq bif mawf nya. Nawr bifnaeq damqnaeq ma laer noeqtaq-eu jeq jir, bifnaeq damqnaeq taer taeq-awq aryamq jav ngae. Nawr mr ma shar ma laer noeqtaq-eu jeq mr taer taeq-awq. Nawr Miqyaer-anr jaceuq ma laer noeqtaq-eu jeq jaceuq taer taeq-awq. Miqyaer yawmuiq garkawv sarkir kamq ma laer noeqtaq-eu jeq kamq taer taeq-awq. Aryamq yawkhav maqpar jav mae de nyir deuq. Aqduimaf mirtsaq heu siq-anr nae yadov-ir-aq, aqgeu nan keuvle laer maqaer nya nya. Teumirnae aryamq tsaq ngae tiqpawf-iq maqbi smq ni mr kar kar-eu. Aryamq khar tsaq ngae tiqpawf-iq maqbi smq ni uqduq tanq-eu nymr-anr guiqlanq sharler kar-eu. Aryamq tsaq ngae tiqpawf-iq maqbi smq ni Miqyaer yawmuiq-eu garkawv ngaeq kar-eu. Aryamq tsaq ngae tiqpawf-iq maqbi smq ni arpoeq bawni mq khoertav yurlef nya-eu jeq aqduimaf mr kar-eu. Sanqpaq Yeqsur, nawmaf mirtsaq khoertav pyurshuir myawqganq taq pov uiq taq laer-a. Mirtsaq khoertav pov uiq taq nar, boeqdzaq ler nya, smrkawv kawv ler nya, smrkhoeq khoeq nya laer. Smrkawv hawq maqkawv ler nya, smrkhoeq hawq maqkhoeq ler nya, boeq khawf maqdzaq ler nya-eu, mqtav mirkhanq-anr nawmaf pyurshuir myawqganq pov uiq taq-awq laer. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf, yawqha nae pyurshuir myawqganq khar pov uiq taq gar yawqha nuima jav-eu mae laer aer mae arlawq. Iqnan aqduimaf sharnoeq-awr sher. Pyurbaq-anr bae taq-euq paw jawr-eu daq ธนาคาร laer aer nga. Pyurbaq-anr bae pyur ghawqmya dawv taq-euq daq ngar pyurbaq-anr pyur khoer anr ma laer aer nuikhanr shir maqnga laf. Nymr ghawqmya nymr tsovdov taq-euq daq khoergawr nuikhanr shir maqnga laf. Yawqha pyurshuir myawqganq aqgar pov uiq taq laer khoergawr nuima jav mae tsawrhaq yaq. Sanqpaq Yeqsur Kali nae aer-euq tsaq duidui-a arlawq. Tormar-iq aqduimaf jir Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr marmarni jan ma, marmarni hageuf ma laer ngeur nar, mq khoertav pyurshuir myawqganq pov uiq-eu gharduq iqnan laeqhmq kar-euq. Aryamq tsaq ngae tiqpawf-iq maqbi smq ni mr tae taeq kar-euq. Pyurshuir uqdzaeq jav-eu deuq jir mq khoertav pir maqle nya. Mq khoertav pir le mawf nar, laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-eu saqlaq deuq-anr damqnaeq kar-euq. Saqsaqnav mr-eu saqlaq deuq-anr damqnaeq kar-euq. Uqduq tanqnymr tsovgar damqnaeq kar-euq. Mircoeq nmr deuq cu heu jawrduq-anr damqnaeq kar-euq. Saqzaq zanqzaq-anr bae damqnaeq kar-euq. Mrma laer noeqtaq-euq jeq-aq, iqnan laer aernya-eu aryamq-anr maqmr nar, jaqnanq gar ya dae nyir deuq. Mirtsaq khoertav jaqnanq ga-ir yaf-awq myavni sarkir mawr taq le. Aqyuif nyir deuq jir yamawr taef-a. Nishawq khoer mr ma, sarpaeq khoer mr ma laer aerkhawf maqdaef keuvni shir-euq jawr mae. Irnov khoerlof mr ma laer, irnov khoer janr de laer aer-euq khawf, maqdaef keuvni shir jir jawr mae. Arlawq, teumirnae iqnan laer aernya aryamq-anr, aryamq tsaq ngae tiqpawf-iq maqbi smq ni mr tae taeq kar-eu. Aqdui-euq daefzir-aq, ircuf shaqkhoeq lof dur mae. Aqdui-euq daefzir-aq, iqnan yaevlar-awr nae uqcif taw nyoeq-awr gaka-ir nya-eu aryaev-anr dur-eu mae. Aqdui-euq daefzir-aq, ircuf shaqkhoeq-eu bae dur-eu mae. Aqdui-euq daefzir-aq, tiqkhaeq taef-aer byov-ir nya-eu, jaqlaer bawlar nar irjae-eu mqdmr-anr dur-eu mae. Aqdui-euq daefzir-aq, tiqkhaeq taef-aer byov-ir nya mae nyir deuq-aq, zifma laer taqnoeq. Mirtsaq khoertav 100 khof daef ma, 200 khof daef ma, 500 khof daef ma laer taqnoeq. Iqnan laer aer nya-eu aryamq-anr, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr yurkhof nya mae. Nishawq khawf yurkhof nya, sarpaeq khawf yurkhof nya mae. Sanqpaq Miqyaer aqdui-euq saflar-anr yurdov ngae nan, aqjox jar nmr. Teumirnae jaeqnanq maqgar-aer siq khoer, aryamq tsaq ngae, tiqghaq lof-aer aryamq tiqpawf-iq maqbi smq-ir ni mr tae taeq kar-eu. Aryamq tiqpawf-iq maqbi smq-ir ni, aqduimaf arpoeq baw-eu jeq, guiqlanq baw-eu jeq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq, mr tae taeq kar-eu laer, iqnan muiq-eu aryamq lafkhoer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof ghaq yurgeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.